Kon kamo mahilig kamo kumarigo hin matugnaw, pues kami liwat mapapaiba liwat kami. Kay makakarigo liwat kami it mapaso. Siring pa man gud man, magkaiba-iba kita hin mga hilig kay napakaangas talaga ng aking mga kasama. Pero kon makikita nimo iton, di ba? Wow, mainit. Pero pag pinainit-init mo pa yan, mainit talaga. Mapapayakan ka gud talaga nga, wow, hot spring. What is up, mga katropa? Yana nga adlaw kay makadto kita Kalabato Hot Spring kay napakaangas natin. O, di ba? Ako si Sir Mel, OFW dito sa Pilipinas. Ngan pastilan gud man kay diri gud man basta-basta ngan diri harumamay kon nakikita niyo it mga view. Wow, mga view, viewers yarn. Kay tungod man gud makadto kami ha Barangay Kalabato Hot Spring. Ngan syempre, magsha-shoutout ngay-an gihapon kita. Syempre, diri naton kakalimtan hira. Shoutout ngay-an kan Merber Yosora Guevara. Og shoutout gihapon kan Emeldin Sardan Rigonios. Og syempre, shoutout gihapon kan Elizabeth Berio Hinampas. Og syempre, shoutout kan Beng Rinelo. And syempre, shoutout ngay-an gihapon kan Kristen Villamor Ompod. Diri gud man basta-basta kay shoutout gihapon kan Marilyn Burua. Wow! Shoutout gihapon kan Kelly Cabias Terado. Og syempre, an nagpapa-shoutout, damo nga salamat han iyo pag-comment. Next time, luwatan niyo. Next. Kay tungod han amon pagkalangan-langan han amon pagkinita han view, naabot na kami ngadi han ira barangay nira. Wow! Salit pa man, nagpapasalamat kami kana Kuya Wilmer Loya kay tungod dinhi ha ira, diri kami makakanhi kay tungod kay first time gihapon an iba namon mga kaupod makakanhi hini nga kariguan. Salit pa man, duro gud man kalipay an akon upod nga bayot. O, di ba, natitignan mo naman, parang ABS-CBN yarn. Kun baga tagapaghigwati ini it mga kabundukan kay parang unggoy lamang. Hiyay! Mayakan ka gud man nga diri gud talaga basta-basta ngan diri harumamay kay kitaa it akon mga upod. Wow, ka mga tisoy yarn. Kay duro-duro gihapon an ira baga kalipay an ira experience nga makakanhi hira dinhi ha Kalabato, La Paz, Leyte. So, samtang naghuhulat kami han amon entrance kay gin-iihap pa kami kon pira kay bangin magkulang ngan magsobra. Hiyay! Yakan pa man ni paring Angelo Barbarona, kairo, kairo. Kay diri gud man talaga kuno basta-basta ngan diri harumamay. Asay pa man, nakayakan gud man ni paring Angelo Barbarona nga sigurado agad, ah. Balitaw kamo namon pagbayad han entrance, pero diri kami nagbayad kay tungod ginlibre la kami kay waray namon mga ambag. Hiyay ka makarawon. Salit pa man, naabot na kami nganhi han amon paglalakbay nga amon paglalakad, kitaa daw it ira mga view. Wow, kaastig talaga, mga par. Balitaw kon kumadi kamo, may-ada nira entrance gihapon, may-ada nira gihapon liwat nganhi mga cottage kay para it iyo kariguan, ipamutang it iyo mga gamit ngan magkinarigo, magkulop. Ngan kon nakikita niyo iton dida baga masamok, pero pagkita la iton niyo, ngan pero pag-abot niyo ngadi, wow, mapapaastig ka talaga ng sabi. Salit pa man, yakan ko iyo permanente, balik-balika nga ayaw niyo pagtutuki it akon nawong. Kay tungod asya man gud ini it ira gintatawag nga hot spring, uba, di ba? Nakikita iton nimo baga lahiya hin nakabanga, nakabanga. Nagtataka kami nga napapausa kami kon hain iton naagi nga tubig nga papaso kay pwede na la gihapon magkape, kumuha dinhi na la, tumakos. Kay tungod pastilan, yakan pa man gud man, diri gud man basta-basta ngan diri harumamay. Oo, ti pagkita, hain daw la iton, magtataka ka gihapon kon hain iton naawas it iya pagtubod. Salit pa man tungod han amon mga kaparayawnon ni paring Arjan Erda, nagbabad na kami nganhi. Shout out na gihapon kana ate nganhi, umupod na la gihapon hira kay tungod para maupdan kami. Hiyay! Kay tungod man gud, pastilan gud man kay mga parayawnon man gud kami, asya gindara na la kami nganhi nira ate. Yakan pa man nira ate ngan ni Kuya Wilmar, talagsaon man la ini, asya ginsulit na la namon liwat nga kumadi ha Kalabato, La Paz. Asya kay parayawnon man ako, ginbabad ko na la gihapon an akon tiil dinhi. Kay gintitinawaan gihapon ako ni paring Arjan Erda dinhi, kay may-ada ko man gud dinhi giapirahan. Salit pa man kami nga tanan, nagbabad na la gihap kami namon mga tiil. Pero an kapaso gud man, diri gud man basta-basta, ngan diri gihapon harumamay. Asya gud man, diri gud man ako liwat makakakarigo nganhi, kay tungod man gud an amon pagkanhi, nagkamay-ada ako hiranat, asya kay parayawnon man, asya nagkasakit la gud gihapon. Kay tungod kumpiyansa man gud ako han akon sarili nga kaya ko nga diri ako mahirantan, abay, kay natablan lagi, ah. Siring ini nga baga pagkanhi naton ha barangay Pitipipiwiwiw. An ira spring dinhi, tinuod gud man mapaso. Kay, padaw kita, tiil. Oh, patay gud it iyo katindig. Salit, kon gusto niyo hin baga mainit nga karigo ay pakadi la kamo. Amo ini an barangay han mga suot sini nga taga-Samar. Di ba po, maaram iton kay taga-Samar. Kita, kulang na spring tira may-ada. May-ada nira cold spring ada sa ubos. Makikita niyo ha video nga damo it mga kakahuyan kay ari kay bukid kay ari kita kuan, the mountain of La Paz. Dasib na pa. O, di ba, diri gud man talaga basta-basta, ngan diri harumamay it akon parag-explain it dinhi it mga view, mga view. Ay, mga parayawnon man, amo ito. Salit yakan ko pa man ha iyo, kon kumadi kamo, pagdara na la kamo hin jacket ngan kapote kay matugnaw it pagbiyahe, kay bukid man gud. Syempre, dinhi la nagtatapos an aton video. Bye-bye!